Хакасияның правительство тура залында кӧп палалығ сӧбірелер, оларның туған-чағыннары чыылысханнар. Республика пазы Валентин Коновалов пала пай сӧбірелерге аарлығ сыйых иткен. Читі орыннығ машиналар кӱлестерін пайрамни читірген. Хазна полызиин читі паза аннаң даа кӧп палалығ сӧбірелерге пирчелер. Сағам аны алған иң улуғ сӧбірелер санында Шыра аймаандағы Карелиннер полды. Оларның 15 пала. Асхыс аймааның мындағ аарлығ сыйыхха читілер палалығ ікі сӧбіре турысхан. Асхыстаң Кондрашиннер ирепчі паза Пилтір аалының чуртағҷызы Татьяна Межекова. Кӧп палалығ іҷенің иң кічиине 6 час. Туң оолғы армияда служба иртче. Ибзер айланза, наа газельнің кистіне одырар. 5 чыл сахтадылар очередьте, и вот мына пу чыл очередьте читтір, я, садығы сағынминчалар, ничего, ибде оставляют. Машинада чӧрерлер, и отдыхать можно съездить, семьяның, семья улуғ, читі пала, как бы, прайзы сіңерлер пу машинаға. Ам только, получается, ипчімнің, нимезі, аҷазы армияда, ол ам пу чыл килче армиянаң, праваға читіре ӱгрензер, и ол чӧрер ол машинада. Таштып аймаандағы Анна Сагалакова апсаанаң хада аарлығ сыйыхты 6 чыл сағааннар. Ирепчі сигіс пала ӧскірче, оларның ікізі чееннер. Амды сӧбіре прайзына хада алып, алай ба пірее чирзер тынанарға пар кил турарға чахсы полар. Тоғыс газель прай республиканың пулуңнарынҷа тарас парыбысхан. Пӱӱл программа хоостыра пу кирекке бюджетте 45 миллион салковай салылған. Ол син ахча 21 сӧбіре полызығ читіріл парған. Пу программа анаң андар апарылар. 13 чыл аразына 113 сӧбіре хабазығ алған. Надежда Боргоякова, Сергей Казьмин, хабарларға.